contemplation. Victor Hugo. Un jour je vis, debout au bord des flots mouvants, passer, gonflant ses voiles, un rapide navire enveloppé de vent, de vagues et d'étoiles. Et j'entendis, penché sur l'abîme des cieux, que l'autre abîme touche, me parlait à l'oreille une voix dont mes yeux ne voyaient pas la bouche. Poète, tu fais bien. Poète au triste fond. Tu rêves près des ondes, et tu tires des mers bien des choses qui sont sous les vagues profondes. La mer, c'est le Seigneur, qui au mystère au bonheur tout destin montre et nomme. Le vent, c'est le Seigneur. L'astre, c'est le Seigneur. Le navire, c'est l'homme. Livre 1, Aurore. À ma fille. Oh mon enfant, tu vois, je me soumets. Fais comme moi, vis du monde éloigné. Heureuse? Non. Triomphante? Jamais. Résignée. Sois bonne et douce, élève un front pieux. Comme le jour dans les cieux met sa flamme, toi, mon enfant, dans l'azur de tes yeux, mets ton âme. Nul n'est heureux et nul n'est triomphant. L'heure est pour tous une chose incomplète. L'heure est une ombre, et notre vie, enfant, en est faite. Oui, de leur sort, tous les hommes sont là. Pour être heureux, à tous destin morose. Tout a manqué. Tout, c'est-à-dire, hélas, peu de choses. Peu de choses est-ce que, pour sa part, dans l'univers, chacun cherche et désire. Un mot, un nom, un peu d'or, un regard, un sourire. La gaieté manque au grand roi sans amour. La goutte d'eau manque au désert immense. L'homme est un puits où le vide toujours recommence. Vois ces penseurs que nous définissons. Vois ces héros dont les fronts nous dominent. Non, dont sur nos sombres horizons s'illuminent. Après avoir, comme fait un flambeau ébloui de tous leurs rayons sans nombre, ils sont allés chercher dans le tombeau un peu d'ombre. Le ciel, qui sait nos maux et nos douleurs, prend en pitié nos jours fins et sonores. Chaque matin, il baigne de ses pleurs nos aurores. Dieu nous éclaire, à chacun de nos pas, sur ce qu'il est, ce que nous sommes. Une loi sort des choses ici-bas. Et des hommes, cette loi sainte, il faut s'y conformer. Et le voici, toute âme y peut atteindre. Ne rien haïr, mon enfant, tout aimer, ou tout plaindre. Le poète s'en va dans les champs, il admire, il adore, il écoute en lui-même une lyre. Et le voyant venir, les fleurs, toutes les fleurs, celles qui ont des rubis font pâlir les couleurs. Celles qui déparent même avec l'éclipse et les queues, les petites fleurs d'or, les petites fleurs bleues, prennent pour l'accueillir, agitant leur bouquet, des petits airs penchés ou de grands airs coquets. Et Falirmain, car c'est la si belle. Tiens, c'est notre amoureux qui passe, disent-elles. Et plein de jours et d'ombres de confuses voix, les grands arbres profonds qui vivent dans les bois. Tous ces vieillards, les ifs, les tilleuls, les aimards, les saules tout ridés, les chênes vénérables, l'orme aux branchages noirs, de mousse appesantie, comme les ulémas quand paraît le mufti, lui font de grands saluts et courbent jusqu'à terre, leurs têtes de feuilles et leurs barbes de lierre, contemplent de son front la sereine lueur et murmurent à tout vouloir. C'est lui, c'est le rêveur. 3. Mes deux filles. Dans le frais clair obscur du soir charmant qui tombe, l'une pareille au cime et l'autre à la colombe, belles et toutes deux joyeuses, ô douceur. Voyez la grande sœur et la petite sœur sont assises au sein du jardin, et sur elles, un bouquet d'œillets blancs aux longues tiges frêles, dans une urne de marbre agitée par le vent, se penchent et les regardent immobiles et vivants, et frissonnent dans l'ombre et semblent au bord du vase, un vol de papillons arrêté dans l'extase.